En aquellos días, todo el mundo parecía muy asustado. Iban y venían a toda prisa y cerraban puertas y ventanas. No miraban a nadie ni querían que nadie los viese. Una noche, separé con disimulo las cortinas para observar los edificios negros. La calle muy desierta. Sobrecogido, encendí un cigarrillo y la débil luz tragó fugazmente la oscuridad. Al instante, un violento estrépito inundó la vecindad. Todos corrieron al unísono a esconderse en el armario. ¿Hasta dónde volarán nuestros pájaros? El pájaro es el dueño de un dédalo de nubes. El pájaro es un ovillo de sangre. El pájaro es crisálida del mundo. El pájaro es un atillo de plumas. El pájaro es suicida ejemplar. El pájaro en la nieve es herida. El pájaro en el mar es herida. El pájaro en el desierto es herida. El pájaro es ceniza en el tronco. El pájaro es sombra en el nido. El pájaro es un árbol mutilado. El pájaro es un espejismo. El pájaro es paisaje de hojas que arrepean. ¿Hasta cuándo volarán vuestros pájaros? En una estancia austera se escancia una leyenda de vino colorado. Eres tú el viajero, te has reconocido. Cantan muchos habibis y muchos te deseo. No hay nadie tras la puerta cerrada. El frío de la noche. No me digas que vienes, que yo te espero, y mentiras tan largas yo no las quiero. No me digas que vienes, que me lo creo, y mi pena es amarga si no te veo, que las noches son frías si no te aman, y no tengo candela para tanta cama.
Como tantos muchos, era igual que todos. Cada noche se rompía algo ya roto, menos los viernes. El tic-tac de los relojes era una máquina de coser uniendo las telas del alma. Era uno de los tantos muchos. Al alba se hacía café y se lo tomaba frío. Se iba a la calle huyendo de las maldiciones. El día en que se acabarían los números de su calendario, hacía el mismo recorrido que siempre. Siendo uno de tantos, volvía al anochecer. Veía el rasguño del entorno cotidiano. Comprendía su significado y prefería ignorarlo. Sin cenar, escribía en su diario solo la fecha y se dormía. Ya no era nada ni nadie, como muchos de los todos. Pero todos menos él sabían que no se volvería a despertar.